үткәндәрем, әкият китабына рәхим итегез. Sen apa нинде әкият сөйләйһең? Сабыр итегез, дуҫтарым. Сабырлыҡтың төбө һары алтын дигәнде оноттоғоҙмо ни? Бөгөн мин һеҙгә Тәскирә апай Даянова яҙған бик фәһемле әкиәт һөйләмәксемен. Тыңлайһығыҙмы? Әйе. Улайһа, Данил, Миләүшә, Батырхан, Алтынай. Килегеҙ бында яҡыныраҡ. Йүгерегеҙ, үҫкәндәрем. Йәле, уңайлы итеп ултырығыҙ әле. Дуҫтарым, иң тоғро ҡош нимә икән? Бөркөттөр ул. Я ҡарлуғас. Ә мин беләм, аҡ ҡош. Афарин, Миләүшә, дөрөҫ әйттең. Донъялағы иң тоғро, үҙ ғаиләһен һаҡлаусы, ҡурсалаусы ҡош ул аҡҡош. Ер йөҙөндә аҡҡоштарҙың 7 төрө билдәле. Аҡҡоштар ғорур, матур, һомғолғош ҡына түгел, ә бик көслө лә икән. Улар бер туҡтамай меңдәрсә километрҙарҙы үтә ала икән. Ә төшкәндә инде улар һәр ваҡыт ергә түгел, һыуға ғына ҡуналар икән. Ҡанаттары ҙур, муйындары оҙон аҡҡоштарҙың. Дөрөҫ, Данил. 2 метрлыҡ ҡанаттары, оҙон муйындары уларға ризыҡ табырға һәм үҙ-үҙеңде һаҡларға дошмандарҙан ярҙам итә. Аҡҡоштар бәпестәрен үҫеп, үҙ-үҙен яҡлай алғанға саҡлы арҡаларында йөҙҙөрөп йөрөтәләр икән. Ә мине өләсәйем бөркөтөм тип ярата. Һеҙҙең кеүек отҡор, шәп, ҡыйыу егеттәрҙе бөркөткә тиңләйҙәр инде. Ә бына Алтынай менән Миләүшә кеүек һылыу, сабыр, илгәҙәк ҡыҙҙарҙы аҡҡошом тип яраталар. Әйткәндәй, аҡҡоштарға арнап әллә күпме йырҙар, әкиәттәр ижад ителгән. Бөгөнгө минең әкиәтем үҙ һүҙҙәренә тоғро була белмәгән, шуның өсөн дә аҡҡошҡа әүерелгән аҡҡош ҡыҙҙар тураһында. Киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Элегерәк замандарда йәшәгән ди бер һунарсы. Мәргәндәрҙән мәргән егет. Исеме лә есеменә ғулай Мәргән булған ди. Был егет төлкө ҡуян һуғып, бүре ҡуян алып, бына шулай итеп көн күргән ди. Шулай бер көндө һунар итеп йөрөй торғас, Мәргән бик һуңлап киткән ди. Табышы ла ауыр ғына икән. Шуға Мәргән бер күл янына туҡтап, төндө шунда үткәрергә уйлай. Шул саҡ әллә ҡайҙан, күктәнме, айҙанмы тигәндәй, сихри бер моң ағыла башлаған. Шундуҡ күлдең теге яғында серле, монар төҫлө бер гүзәл һарай пәйҙә була. Ул күккә ашҡан матур манаралары, серле семәрле селтәр ҡапҡалары, аҫыл йорттары менән балҡып тора икән ди. Егетебеҙ тамам үҙенең иҫ аҡылын юя. Бына һарайҙың ҡапҡаһы асылып китә. Ҡапҡанан күл уртаһына көмөш юл һуҙыла. Еңел генә ап-аҡ бөркәүестәр ҡапланған 7 ҡыҙ әкрен генә баҫып сығалар да күл уртаһына килеп туҡтайҙар. Айҙың 14-нсе кисе шул тиклем яҡты, хатта ҡыҙҙарҙың оҙон көрфөктәре, ҙур моңло күҙҙәренә саҡлым барыһын да күреп була икән ди. Улар аҡ томан төҫлө генә нәфис кейемдәрен һалып, күлгә төшөләр ҙә ап-аҡ аҡҡоштарға әйләнәләр. Һәр береһенең башында таш кеүек 3 бөртөк алтын ҡауры икән ди. Тик ни өсөндөр иң алда йөҙгәненең ташы алтын түгел, ҡап-ҡара икән ди. Егет тынын сығармай, сихырланып, был ҡыҙҙар аҡҡоштарға ҡарап ултыра. Таң ата. Күл ситендәге аҫыл һарайҙар, был аҡҡош ҡыҙҙар да әллә ҡайҙа юҡ була. Күл өҫтөн ғазаплы бер ыңғырашыу ярып үтә. Тип әйткән төҫлө була ул. Егет аңҡы-тиңке тороп, атын эйәрләй ҙә ҡайтып китә. Артабан 2-нсе көнгә лә, 3-нсе көнгә лә егет бына был күл буйына килеп, аҡҡоштар тағы ла сыҡмаҫ микән тип һағалап тороп ҡарай, ҡарауыллай. Көндәр һалҡыная, әсе елдәр иҫә башлай, боҙ туңа.
Ә егет тамам тыныслыгын югалта. Хатта һунарын да ташлай ди ул. Мәргән. Аптырагыз, егет был булган хәлде атаһына һөйләп бирә. Атаһы ни дип тә әйтергә белмәй. Шулай да күрше авылда яше 100дән узган Шәмсинур әби бар. Белһә, ул белер дип кәңәш бирә. Икенче көн иртүк Мәргән Шәмсинур әбейнең ишеген шакый. Яше 100дә узһа ла, бик теремек кенә Бакса әбей ишекте аса. Егетте түргә сакыра, алдына хөрмәт куя, сәй исерә. Шунан әбейдең хәл-әхвален һорашкас, егет үҙен борсыган хәлде һөйләп бирә. Әбей ашыҡмай гына былай дип һөйләй башлай. Безнең яҡтарҙа 100 йылға бер генә тапҡыр була торган мөғжизәне күргәнһең бит һин. Егет ди ул. Әмәлгә ҡалғандай, был хәлде мин беләм. Ә хәҙер тыңла, ди. Бер бик тә ҡөҙрәтле һәм мәртәбәле батшаның береһенән-береһе һылыу, береһенән-береһе аҡыллы 7 ҡыҙы булған ди. Аралары берәр генә йәш шул ҡыҙҙар бер-бер артлы буй еткерәләр. «Етте!» дигән батша бер көндө. «Ҡыҙҙарым, һеҙҙе кейәүгә биреп, туған-тумасалыҡты киңәйтеп алырға кәрәк. Батшалар ҡайғыһы ни, ер киңәйтеү инде. Үҙегеҙ теләгән егеттәрҙе һайлағыҙ» тигән. Алыҫ-алыҫтан егеттәр ағыла башлаған. 7 ҡыҙ да үҙенә оҡшаған егетте һайлап алған. Инде туй көнөн билдәләйһе генә ҡалған ти. Иң оло ҡыҙ һеңлеләренә баш булып, гел бойороп, үҙ һүҙле булып үҫкән. Тағы ла ул төрлө этлектәр уйлап сығарға бик оҫта икән ти. Үҙе кейәүгә сығасаҡ егеткә лә төрлө үтәй алмаҫлыҡ эштәр уйлап сығарған. «Һөйөклө егеткәй», тигән ул бер көн. «Әгәр мине кәләш итеп алырға теләһәң, минең 3 шартымды үтә. Беренсе шартым шул. Бынан бик алыҫта Чин батшалығы бар. Әнә шул батшалыҡта алтын балыҡ йәшәй имеш. Бына шул балыҡты алып ҡайт. Ул балыҡ менән һөйләшкән кеше ҡайғы-хәсрәт күрмәй икән. Әллә ҡайҙа ер сигендә ятҡан илгә барып, батша һарайына үтеп инергә теләгән кешене 1000 үлем һағалай ти. Ә был батыр, отҡор егет бер нимәгә лә ҡарап тормайынса, был ҡыҙыҡай әйткән шартты үтәгән. Алтын балыҡты алып ҡайтып биргән. Алтын балыҡ менән һөйләшеп күңеле булған батша ҡыҙы егеткә икенсе шартын әйтә. Бағдад ҡалаһы хәлифенең баҡсаһында бейей торған ағас үҫә имеш. Шуны алып ҡайт әле егеткәй, дигән. Егет оҙон, хәүефле юлды үтеп, был теләкте лә үтәгән. Тыңла, егет, 3нсе шартымды әйтәм, ди батша ҡыҙы. Бәлки иң ауырылыр. Ендәр батшаһының серле ҡурайы бар. Шул ҡурай хужаһына бөтә ен-пәре халҡы хеҙмәт итә икән. Шуны алып ҡайтҡан көндөң иртәгәһенә үк һиңә кәләш булып барам, дигән ҡыҙыҡай. Егет тағы юлға сыға. 3нсе шартты үтәр өсөн ниндәй ауырлыҡтар кисереп маҡсатына ирешкәнен бер Хоҙай ғына белә. Ҡыҙҙың был теләген дә үтәй был батыр егет. Ниһайәт, иркен тын алдым тигәндә генә был яуыз ҡыҙыҡай: «Эй, бармайым мин һиңә!» дип әйтмәһенме? Егет өнһөҙ ҡала. Күкрәгенән бары тик «ах» дигән ауыр, иңрәүле ауаз ғына сыға. Был иңрәүҙән ер, күк тетрәгәндәй итеп ҡуя ди хатта. Башҡа һүҙ өндәшмәй егет. Ә был ҡыҙ аптырап ҡала бит инде. Шунан уның артынан йүгереп сыға. «Ғәфү ит, мин шаярдым ғына!» дип әйтергә теләй. Ләкин егет юҡҡа сыҡҡан була инде. Ҡыҙ аптырағас, үҙенең муйынын һуҙып торып күккә ҡарай һәм башын сайҡай.
үҙе лә һиҙмәй ҡала ҡыҙыҡай. Муйыны аҡҡош муйынына, ҡулдары ҡанатҡа әйләнә. Шулай итеп, ҡыҙға егеттең рәнйеше төшә. Рәнйеш нимә була ул? Кешегә насар һүҙ әйтеп, йә берәй ҡылығың менән һис юҡҡа үпкәләтеү, рәнйетеү була. Ана бит батшаның оло ҡыҙы егетте алдаштырып ҡына йөрөттө. Әйткән һүҙендә торманы. Егеттең өмөтөн өҙҙө. Шуға хатаһын таныһын өсөн аҡҡошҡа әүерелде лә. Етмәһә, был ҡыҙҙың һеңлеләре лә апаларына эйәреп, уның хатаһын ҡабатлай һәм аҡҡоштарға әйләнә. Алтын тажлы аҡҡош ҡыҙҙар ошо һарай алдындағы күлгә төшә. Ә иң алдағыһының ташы алтын түгел, ҡара яҡут ти. Ҡәҙер белмәгән тәкәбер ҡыҙҙы Хоҙай бына шулай язалаған. Әгәр бер һиҙгер, батыр, отҡор егет табылып, 7 төн уртаһында оло аҡҡошто тотоп, башынан ҡара ҡаурыйҙарҙы йолҡоп ташлаһа, бөтә хәл үҙгәрәсәк имеш. Ҡыҙҙар ғәҙәти ер ҡыҙҙарына әйләнәсәк имеш ти. Тик бына 1000 йыл инде батыр егет табылмай. Табылһа, аҡҡоштарҙың тарихын белмәй. Тарихын белһә, ваҡыты үтеп киткән була ти. Бына шулай, улым. Әҙәм зары, ғашиҡ рәнйеүе бына нимәгә килтергән тип әбей тамамлаған. Егет әбейгә рәхмәттәр әйтеп, һөйләгән тарихы өсөн бүләк биргән һәм теге ҡыҙҙарға ярҙам ит алмағаны өсөн бик борсолоп ҡайтып киткән ти. Батыр мәргән дә ҡыҙларҙы кешегә әйләндерә алманы. Бәлки, һеҙҙең арала ҡыҙҙарҙы ҡотҡарырҙай батыр егеттәр үҫәлер. Шулай бит? Ваҡыты еткәс, белербеҙ әле. Дуҫтарым, был әкиәт беҙҙе кешегә ауыр һүҙ әйтмәҫкә, әйткән һүҙеңә тоғро ҡалырға, булғандың ҡәҙерен белергә өйрәтә. Әкиәт тыңлап, фәһем алып, изге күңелле булып үҫегеҙ, үҫкәндәрем, йәме? Ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ үҫкәндәрем. Тылсымлы әкиәт илендә осрашҡанға тиклем, дуҫтар. Хушығыҙ.